Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese a tatou Taualumaga i le itula e 1:00 i le aoauli analeila, ua maea le saunoaga a le sui usufono mo le itumalo palota o Falealupo. O le avanoa lenei mo se isi sui usufono mamalu e fia saunoa i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia se i onosai mai lau Afioga i le Minisita Lagolago, se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo le Vaa o Fonoti, lea ua matau atu ua fou mai lou sa. Ia, lau Afioga i le lea foi ua maua se avanoa o lenei foi itumalo, ia e fai ai foi se sao aua foi le Tulafono Tau Faaofi e pei foi ona folasia i le Maota. E i ai le manatu o lea ua maea ona e faaluafesasi le tatou taeao ua sola, o lea foi ua mapu mai falega le paia maualuga o le Fonousu a le atunuu, ina ua maea foi nisi o malologa sa fai ai faiva o le Palemene i le taeao ua sola. Ua taegaumalama ma o lea foi ua toe umufogofogo le paia maualuga i sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua maea ona e fofola le falafololoa o Samoa i lona tafavalu ma lona tafasefulu i paia faale-Malo, paia faale-atunuu ae faatilo le laumea i paia faale-Atua. O paia ia e ou paia, e ou foi mamalu, e ou le taeao ma le tauafiafi. O lea foi ua afua ai ona mafai ona toe faataunuuina i le manuia ia le usugafono i lenei foi vaega o le aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Tulafono Tau Faaofi e pei ona folasia, e i ai se taimi ona avatu lea o totugamanatu a lenei itumalo. Ia se i ou afe ane lava i le tapuaiga a si ou itumalo o Fagaloa, Vaa o Fonoti le tupu i ona tupu ma ona ee, aemaise foi le aoaotetele o le itumalo. E le gata foi i lea o le tapuaiga mau a le susuga i le Taitaifono o le Komiti o le Au Toeaina, susuga i le Tama Faatonu le susuga ia Asotasi ma le faletua ia Savalina, aemaise foi le paia o le aufaigaluega i so o se fatafaitaulaga e fia i totonu o le itumalo o le Vaa o Fonoti. Ia tapuai maia ma le manuia, o lea o le a fai so tatou sao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Tulafono Tau Faaofi e pei ona folasia, o se Tulafono e taua tele i lenei itumalo, ona o le faataua ona o lea ua mafai ona aumai se Tulafono e limataitaiina ai le faamoemoe lenei o le poloketi miliona. Ma o le poloketi foi lenei ma le faamoemoe, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le fou. A fua i le Paeaiga talu ai, mai le 2021 seia paia le tausaga lenei, ua 5 tausaga. O lona uiga ua matua le faamoemoe o le poloketi lenei. Ma e i ai foi le manatu, o lea lava ua oo i le taimi ua talafeauga ma ua talafeagai. Ma e momoli ai foi le faafetai tele i le Afioga i le Minisita aemaise foi o le Pulega aemaise o le Matagaluega, aua e pei o latou ia sa nafa ma le mataituina O le faamoemoe lea o le poloketi. Masalo e molimau le Maota aemaise foi o sui usufono mamalu sa i ai i lena foi Paeaiga, ia sa tapisa lava faagalutuu ma galutau o le vasa, felafolafoaiga foi a sui usufono mamalu e tusa ai lava o le faamoemoe lenei. Ia, sa i ai foi se iuleo sa faafofoga foi i ai Samoa aemaise foi o le Fonousu i lena foi Paeaiga, e le i faua Roma i se aso se tasi. E le i faua Roma i se aso se lua, e le i faua foi Roma i se aso se tolu. Ua a nei? O lea ua 5 tausaga, ma e i ai foi le manatu, o futia ua alu, o lea ua tapena mai ai le Matagaluega i ona itu lelei ma vaega uma e faataua ai. O a itu na vaivai ai, o a foi itu sa aoaoina mai ai le Matagaluega, aua foi o se poloketi sa fuafua mai, ia e le i manava, e le i malosi foi i nisi o itu, peitai o lea ua alu alu, o lea lava ua oo mai i lenei vaitau ma lenei foi Paeaiga fou. Ia e momoli ai le faafetai tele i le Afioga i le Minisita aemaise foi o le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega aemaise o le Ofisa o le PMU, aua e pei o i latou tonu ia lea sa fitaituga ma mataitu uma vaega uma e taua ma aoga. Lea la ua faataatia nei i le Laulau-a-Fono le Tulafono Tau Faaofi lenei, ma e avatu ai le 200% le lagolago a lenei itumalo, ona o le tasi foi lenei o itumalo sa matua sili ona aoga ai le poloketi lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a silasila i le Paeaiga talu ai, e leai lava se tetee o lenei itumalo. Ua mafua i se a? Leaga e faataua tele, ma e taua foi ia i le itumalo o Fagaloa. O lo o faafogafoga mai lo matou itumalo i le Vaa o Fonoti, e tusa ai foi o le tele o sao aoga. O le ala lea e talia ai ma le fiafia, aemaise o lea lava ua aumai le Tulafono, a o lea faatoa amata le Paeaiga. E limataitaiina ai le faamoemoe ma le poloketi lenei. E le momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga i le Palemia aemaise o le Kapeneta ma le Malo ona ua ae se tofa. E i ai le upu a le isi toeaina o le matou itumalo, a ua oo loa i le taimi e fai ai, fai, faatino loa. O lea la e molimau ai foi lenei itumalo i le taua o le Tulafono, o lea ua aumai manino, ia ma o le a fai foi ma taiala, ailoga i se a? O le a toe i ai se nunumi tele e toe aliali mai i le lumanai, ma o lea ua faataoto mai le Tulafono lea e laugatasia uma ai lava ia itumalo e 51. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le umi se motugaafa foi a lenei itumalo, a o le lagolago lena ua faailo atu ona o ona itu taua ia, aemaise foi o le taua o lenei foi Tulafono Tau Faaofi, a o lea ua talafeauga o lea faatoa tau amata le Paeaiga. Ia, lau Afioga e le mafai lava foi ona tuua ia ni tulaga foi aemaise foi o le tuualalo aemaise foi o ni nai fautuaga foi aua lava le faamoemoe aemaise o le matimatiga o lenei atinae lelei ma le taua mo le atunuu o faatalitali mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le vaiaso talu ai sa faataunuuina ai le faamati a lenei Matagaluega ma le Pulega. O le Pulega lava a Fagaloa, e tautala lava i si ou itumalo. Ia, sa i ai le fuafuaga a le Fono Faavae ma vaevae ai nisi o vaegatupe i nisi o aulotu, aulotu uma lava i totonu o le itumalo. Ona asia lea o le faamati ma matau tuuina ai le tele o le suiga ma le vaaiga i le tele e le gata o maota nofo o faifeau, a o totonu foi o malumalu tapuai. O nisi o ekalesia ua faatotoga i nofoa fou malumalu ma falesa. ona e mafua mai ona o le portion lea sa ave i ai e le Fono Faavae aua latou atinae fai. Peitai, ua manatu lava le Ekalesia ma Mafutaga a Tina, e sili ona alu aoga le seleni lea e faatino ai auaunaga ia e ala i le galuega a le Atua. Ma o lo o faaleo mai foi le agaga faafetai ma ua faateia foi au, ia, ina ua aumai lo latou finagalo i aulotu ma ekalesia uma, ona o le sao aoga lea o le poloketi ua mafai ona faaleleia ai, aemaise lava o si o matou itumalo. Silafia o Fagaloa na o le mauga lava ma le moana, toagaogao foi aulotu. Ua tele ina faasee mai le toatele i nei i nofoaga tu taulaga aua foi tulaga o galuega ma aoaoga, ia o nisi foi ua foumalaga atu i atunuu e mamao ona o sailiga matagi lava. A o le poloketi lenei, o le ala lea e faafetaia ai, ma o le taua foi lea mo le matou itumalo aemaise foi o le matou pulega. O lea ua faafofoga le tatou Maota aemaise foi o taiala lea ua tuuina mai e le Tulafono lenei Tau Faaofi, ia e le o aafia ia tulaga foi ia o auala galue. Lea foi ua sausaunoa nisi o sui usufono mamalu, a o si o matou lava itumalo, ia, e leai ni auala galue lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O auala lava ia a le Malo, o lea lava o lo o faaaogaina e le itumalo e fegasoloai ai foi. Ia e le tau faailo foi ia tulaga, o lea foi ua silafia e le tatou Maota mai lena Paeaiga, o lea foi ua oo mai foi i le tau amataina o feau foi ma galuega o lenei foi tausaga. Ia o tulaga faaletonu lava o lo o i ai i lenei vaitau, ua matua faaleagaina lava, aemaise lava le falelua lenei lava ta te pesepese, tuitui ma fagufagu ma faaoloolomaau. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga foi i le Minisita o Galuega, ia se i silasila ifo, silasila ane ma lou alofa i si nei foi itumalo, ua loa foi tausaga o pagatia i lea foi vaega taua. Aua po o le a lava le tulaga lelei, o a foi tulaga e faamanuiaina ai le itumalo o Fagaloa i le poloketi lenei, ia ae te tu vae loa i luga o le aualatele, ia ona e salutulutu mai lava lea faapenei seia tau mai lava i Taelefaga. O lea ua maea foi ona folasia atu i le aualatā le agai atu lea i le magatolu seia paia Taelefaga. Ia, e le mafai foi ona faaitiitia le agaga faafetai tele i le faigamalo talu ai ina ua maea atu sia vaega. A o le tulaga lava ia, faamoemoe o le poloketi, ia o lena ua avatu le matou leo foi o lenei itumalo, tele le lagolago. Aua ua i ai foi le matou talitonuga, ia ua matua foi le poloketi miliona. A o le taua lava lea, o lea ua fofola le fala, o lea foi ua aumai i lumamea nei ia tulaga uma e limataitaiina ai le tauamataina foi o le Paeaiga o lenei foi tausaga. Ia o le matou tala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae matou te le i tuua se leo, ia e avatu foi faamanuiaga tele i le tulai mai foi o afioga i sui usufono mamalu, aemaise foi o latou tofiga faa-Minisita. Ia a le faamanuia atu le vaa, ia e le mafai foi ona manuia. O le Fono Faavae o le itumalo o Fagaloa, e ese le fealofani. Ioe. Leaga e tasi lava le vaa o le auvaa atoa lava o lo o faaauvaa ai, ia o tagata lava o le Alii. O le mea lea, ia tatou itumalo, ia o lena ua maua, o lena o taeao e faatino ai le tofutofuina atu o tatou seleni tai $150, ia malo le onosai. O le tagata lava e onosai e maua le mea lelei. Ia faifaimalu o outou faiva aua foi le faamoemoe a taeao. Ia o le matou tala lea, manuia tele le fonousu a le atunuu, sala so matou leo, ia faamagalo lo matou vaivai. Malo faafetai, faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu Vaa o Fonoti. Malo tapena, ia e manatu e taotolua le seuga. Faafetai foi mo le lipoti o le faamati. Faamanuia le Atua i lau susuga i le Tiakono Toeaina o le Matagaluega, malo faafetai. Ia o lea na maua atu o lea e tau tulai mai le sui le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Tiute. Ia tulai mai o lou avanoa lenei. Momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. o lenei itumalo e fai se sao aua le Tulafono. Taoto ia faamaene o tai loloto paia o Samoa, aua o paia o Samoa e mai le vavau e oo i le faavavau. Fai mai o paia o le i'a e auaugata ua uma ona aisa. Pe oo i ai se tautalaga pe leai, e tumau lava paia ma mamalu o Samoa. A o le upu e fai i le gataifale o lou itumalo, fai mai a sii le faiva o le tautai ae le i paia le malae o le fatufatu i lou gataifale, ona silafia lea e le tautai, e le tatau ona toe lamata se tautai, ae lama tootoo. Leaga e faigata o le malae lea, fai mai o lo o fatufatu ai fatu o toa o le itumalo. O lea na faasiotia ma lafo le pui i Vaimoa i taimi o le maemaea o pule le a o pule Talaifei'i ma tagata toga. E faapena le lagona o lenei afiafi. O le a ou le lamata, ae o le a lama tootoo e faigata le malae o le faautugatagi a Samoa. Leaga o lea ua paia ma mamalu le Maota i tupu na filifilia ma itumalo e 51. Faatulou ai la i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, afio le Taitai o le Malo i lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, aemaise foi o lenei itu o le vai. Faatalofa ma faatulou le afio o lau Afioga i le Sui Taitai o lena itu o le Maota, aemaise o sui usufono mamalu uma o le Palemene. Faatalofa foi i afioga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega e fia o le tatou Malo, ae a lau Susuga i le Failautusi o le Fono, le Sui Failautusi ma le Ofisa o le Fono, aemaise foi o malu o le Malo fesoasoani mo le puipuiga o le Fono ma lona saogalemu. Se i pai lava se tala i lou itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia lou itumalo e, tapuai maia se i fai so tatou sao ia manuvao e tusa ma le Tulafono ua faataoto i le Laulau a Fono aua lona faatalatalanoaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua ona faamauina le agaga o le faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Minisita, le Pule Sili ma le Matagaluega, aemaise foi o le Taitai o le Malo ma le Kapeneta e tusa ma lenei Tulafono Tau Faaofi. Ina ua afea e le Matagaluega le Komiti Faa-Palemene sa ou saofai ai. O le isi lea fesili na ou fesiligia ai le Pule Sili o le Matagaluega, pe le ua mamafatu ea le avega, pe le ua mamafatu ea le avega i le faaopoopo atu o le poloketi o le miliona. Na i ai lou talitonuga, ia e fai sina tele o le poloketi. O lea e matua lagolagoina e le Gagaifomauga Nu.1 le Tulafono. Se i fai se isi pulega fou, tau faamama le avega a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. A o le mea sili ona taua lo matou tulai atu, ua sui ai ma le igoa o le Matagaluega. O lea ua aafia uma aiga, leaga o le faamanuiaga lenei, talitonu le itumalo, o le manuia lautele mo Samoa, aofia ai aiga. Ua le gata i le tama ma le tina, ae faapea foi i fanau. Faafetai, faafetai tele mo le Tulafono. O le isi nei itumalo e talisapaia, talisapaia tele lenei atinae fou lea ua toe amata i lenei Paeaiga. Ua uma le miliona, o lea ua siitia i le $2 miliona matou te talisapaia. e leai lava ma se isi e tetee o lou itumalo. Fiafia uma, aua foi o se avanoa lelei lenei ua maua e lufilufi ai e le itumalo le tamaoaiga o le atunuu. O avanoa sa le maua i na vaitaimi, ae a nei aso? Lea ua pule le Komiti, ae i ai ma le faamalumaluga a le afioaga ia i latou o taia le soa. O lou fono faavae, e i ai lava i latou o lo o taia le soa i le itumalo. Le pulega mamalu a alii ma faipule, filifiliga foi o le Komiti o lenei Fono Faavae, sa o matou faasoa lava ma i latou. Sa tuu i ai le avanoa faatalatalanoa, the important of mutual dialogue, pei ona taua e nisi o sui usufono mamalu. Leaga e taua le faatalatalanoa, e taua le soa o le pule. Faafetai ai i le Afioga i le Palemia, lea sa tali manino i nisi o atugaluga, aemaise foi nisi o tootoo ua mavae. It's never too late. The door is still open. O lo o avanoa pea le faitotoa. Galulue faatasi, galulue faatasi. Leaga o le auga ia ma le aute o le poloketi lenei, e maua ai le tasi'aga o Samoa. Ioe, o le vaai lena a le itumalo lenei, e maua ai le tasi'aga o Samoa. Ia o le isi mea e fia momoli ai le agaga o le faafetai, o le 150 lea ua tufaina. E leai lava se Safotu ma se Manase e le faafetai mai i le Malo, i le Minisita ma le Matagaluega. First time ever ua maua ai lenei tupe tele i o latou aao ma o matou lima. $150 o se tupe tele. O se fesoasoani tele lea i le tau amataina o aoaoga a le fanau. O le mea lena e momoli ai le agaga o le faafetai. O lo o tele le tupe a lou itumalo o totoe. A i ai se itumalo e le lava, talanoa mai pe a ta le malologa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faaleoina tasi lava lea, sa ou tau mafaufau lava pe fai pe leai. Ae ua aumai le musumusuga a le Agaga Paia ia te au e faaleo, leaga o au o le tootoo o le manino, o le tootoo o le filemu, o au o le pule i Salafai. Talofa e, talofa e ia Faasaleleaga 2, talofa e. O lea ua inu malie ua tofu malie Salafai, o lo o pulapula amata o nai tina ma nai fanau. Lau Afioga i le Palemia, o oe o le taitai o le Malo, o oe o le tama alofa. O le alofa ia o le Atua na tuu ia te oe, o oe o le tama alofa. Faatea ia ni tiga o ananafi, faatea ia i le au o peau. Ae tatalo atu, tatalo atu, leaga a manua le vae matua e tau le faiai, tulou lou gutu ma le afi, ae na o le tagitagi a le pumate. O fea o i ai le tofa? Ia, e pule lava le tamaloa i le la o lona sa, ae na ona faaoloolomaau, ona e manatu alofa i si nei itumalo e tasi o Salafai, o le a le maua le faamanuiaga o aeae ai itumalo uma o le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le pau ia o nai motugaafa ma le lagolago a le Gagaifomauga Nu.1 i le Tulafono ua faataoto i lumamea. Matou tatalo, alofagia e le Atua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le Kapeneta, sui usufono mamalu uma o le Fono, ia agalelei le Atua i le usugafono i lenei afiafi. Faafetai i lou itumalo ma le tapuaiga. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai, faafetai i le saunoaga matagofie tapenaina, ia la ua faafofoga lou itumalo, ia viia le Alii i tapenaga. Ia o lea e matau atu ua tulai mai le Taitai o le Malo. Saunoa ia lau Afioga i le Palemia. Manatu lava e le faalavelave i le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ae lagona foi se i tuu lava se i saausi le faafofoga leaga o lea e molimau mai Samoa. O lea foi e faafofoga tapuai le paia o le itumalo. O se tasi o itumalo faavae e tua i ai le nofo a Pule, aemaise le tapuaiga i le motu tele i Salafai. E momoli atu le agaga faafetai i lau tofa i le alii o le itu, leaga o lou tiute lea Lavea, pe afai e va le fogavaa i le tatou nonofo ai. Ia ia Safotulafai, Vaituutuu ma lou malae i Finao, tatou agai foi i le Fale Vaisigano tainane Palauli ma Asiata, ona atoa lea o pule lea e i totonu o le tatou Maota. Ioe, tumu i le alofa, a o lea e taatia i malae mea na tutupu. Ou te le i talitualimaina le afio mai o le itumalo ina ua tupu le faalavelave. Sa ou talia ma le tuualalo na ave, o e faalele le mataupu, tatou feiloai mai i fanua. O ala ia o mea sa ou faatali ai. Peitai, ua le o lea. O a upu ia ua pipii i luga o le lalolagi ma faamatalaga o lea ua talafo mai i le Malo, tuu ia au o le Laauli, a o le lafo mai lea i le Palemia o Samoa, talofa e, talofa e Samoa ma lau faafofoga mai. Ou te tava tali tiga o mea ia, leaga ua ou masani ai. A o lou tulai o au o le taitai o le atunuu ae fai ma le le mafaufau lea, ou te le talia. Lavea, ou te taofi i lau tofa e tausi ai le nofo a Pule, ae le o tuua ia tama. O lea lava ou te tatalo. O a na ou fai i ai? O lea e ala mai le afioga i le sui usufono. Alofa na, alofa nei, a ia fuafua mai, o lea e fuafua atu. Ina ne i avea le lago mate toatasi e soona saunoa le mafaufau i le faasausauga a le atunuu, ia ona aafia loa lea o le itumalo. La ua ou iloa uma lava mea la e tutupu i le itumalo. Ua fia omai le itumalo e feiloai, ae a? E i ai tagata la e milomilo i tua e aua le omai. O fea la e tua i ai le Malo? O se Malo faaloaloavale? O le Malo ua uma ona tofi e le atunuu lea ou te tu e puipui. Ua uma ona ou fai i ai, a outou le afifio mai, o lea la ua ou alu atu. O a ana upu fai ia te au? E le o au o se tagata Salafai, a i ai sou fatu, alu atu. O a ia upu faapea? Faamalulu atu Lavea, ina ne i e matau mai ua ou le tu i lou tiute o au o le faipule ma o au o le Palemia numera 8 o le atunuu. Oka sou faanoanoa, oka sou faanoanoa. Aisea? Toe pu lava le vaa o tia ia tia ia tatou i Savaii. Ia tapuai Tumua, lalago mea uma. Ae a tatou i Savaii? O lo o aumai pea le polokiki eleelea ma le polokiki leaga lea, tatou te tolofia ai le tofa. A o tino o toto ma aano, o ai Tofilau? 9 i ai aiga o le Malietoa, 11 ia te au. O ai Sasilafaiga? Toto, ivi ma aano. A o lea e olo le fua. Lavea, afai ou te tiga, e te tiga foi ma oe leaga o oe o lou matua. A lea lava e tapuai lava. O lo o tatala le avanoa, lea ou te faatali, omai e talanoa ma soa le pule, ina ne i avea le lago mate e toatasi ae afaina uma ai le itumalo. Faamalulu atu i le itumalo, faamalulu atu foi i susuga i faafeagaiga na tatou feiloai, o lea ou te faatalitali atu. Omai se i fai upu ma tala, aua e toe sei lava le fao ua iloga lona tulaga. Pala foi maa ae le pala tala, upu ia na lafo ia te au, ae le o le fatu lena o le talanoaga. Na ou fai atu, omai e talanoa. A o le a le tali? Na aumai tai Petesa le tali. O le a la le mea lea? Polokiki eleelea e faavevesi ai le atunuu, faasagasaga mai lea o le itumalo ia te au. Malie Afenoa, faafofoga mai a le itumalo, lea la o le a avatu i inei leaga o lea ua saunoa le tofa i le alii o le itu. O lea ou te faatali atu, Vaelua, e mama mea uma. A e manao ta te feiloai, tatou fesilafai, a ia fai ala o mea o luma nei, o lumafale nei e fai ai upu a le tatou itumalo. A o lo o ou faaoloolomaau pea ina ia laugatasia le mea lea ua talosaga mai ai le tootoo o Finao. Ia, o le a faaiu se tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a fale i le Atua, a o lea ou te faatali. O le faamagalo, e le se mea a au, o le mea lena a le Atua. A o alofa na, o alofa nei ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Palemia o le Taitai o le Malo. Lau Ia Afioga i le manatu Fofoga foi Fetalai. Ua faiva ese lopepe lenei afiafi, ia ona o le vaega foi o le saunoaga sa saunoa i ai le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tiute, ia a o lou tulaga foi o oe o le alii o le itu o oe o le Pule, ia o le ala lea o le tuu atu o le avanoa i le Afioga i le Palemia. Ui o lea, e le gata o le Palemene nei o la e faafofoga le itumalo, ia ae a Samoa o lo o tapuai mai i le mataupu lenei. Ona manatu lea, ia o lea ua taoto i lagatonu ia laolao i fale paia o le itumalo, ia ae malo faafetai i lenei afiafi. Matau atu o lea e tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 2, ia se i saunoa mai pe afai o lou avanoa lenei i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, e tulai lava i le agaga ma le tumu i le faaaloalo. Ia, ae faafetai foi mo lou avanoa. E talitonu foi i le faamoemoe o le usugafono a lenei itumalo, ia, e le o se taimi lenei o lenei itumalo. Peitai ane, ia, e ao ona ou faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, aemaise foi le Failautusi o le Fono le lua sa seelua, ia, aemaise foi le Ofisa mamalu o le Fono i lenei aso. E matau lava ma le agaga faafetai mai lava i le taeao seia paia mai lenei tauafiafi. Ofo alofa foi ma faatalofa i lau Afioga i le Taitai o le atunuu, lau Afioga i le Laaulialemalietoa, lau Afioga i le Palemia, aemaise foi lau Afioga i le Sui Palemia, aemaise foi afioga i Minisita o le Kapeneta, aemaise foi lena itu o le vai i Minisita Lagolago. Faapea foi lenei Itu, Itu Agai o lo o agaia le Malo i lenei Paeaiga, ia malo le onosai. Ofo alofa ma faatalofa i lenei tauafiafi i le tapuaiga mamalu a si ou itumalo pele o lo o faafogafoga mai. Ia tapuai maia ma le manuia, tatalo mai aua foi le faamoemoe o se leo aua foi le Tulafono Tau Faaofi. Faapea foi le tapuaiga a Samoa atoa, ia, i feoi ma tootoouli, tapaau o itumalo, ia, talofa lava ma tapuai, ia maua ai foi le toafimalie o lenei taimi. Ia, i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa le i i ai lava se manatu o lou avanoa lenei, ona ou te iloa, tuu le avanoa i Afioga i sui usufono e 51, ona e le na ma le laina le gasegase o lenei itumalo. Ae peitai ane, ia ua maua le avanoa ona o lea ua faafofoga Samoa, aemaise foi le nofo tapuai mai o si ou itumalo. Ia, o le mea moni, e leai se leo o lenei itumalo i le Tulafono Tau Faaofi, leaga o lea e manino le mata o le vai i le tapuaiga a itumalo taitasi i le mea lea e tulai mai. Ua sainilima uma itumalo e 50, peitai o Faasaleleaga e le i saini, e le i agavaa foi i lenei taimi. O le tala manino i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi lau Afioga i le Palemia, ia, e saolele lava lau Afioga. E tele lava se tapenaga sa faapea o au lava e muli i ai le faamoemoe o lenei afiafi. Ia, ae ui i lea, e i ai lava taimi o le Atua. Sa ou tatalo foi ma ou sau ananafi, le aso, maua le mafanafana pe a vaavaai atu i sui usufono sagisagi fiafia, ia aemaise foi ia te au o la e lagona e latou alofa foi. O le mea moni lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, 18 nei o Paeaiga, ae ese ai lava le mataupu o Faasaleleaga. Lea ua oo i o ogaoga, ae ia te au, e le toe foi sau faamatalaga i tua. Ua manino Faasaleleaga ma lona faamoemoe na i ai. Lea foi la ua oo mai i lenei afiafi, o lea lava e Faasaleleaga lava. Atonu o le ala lea ua leai ona afe se finagalo o le itumalo i lau Afioga Lavea, sa leai se manatu o le a afe ma tatalo, ia peitai ane, e pei lava ona ou fai atu, e i ai le taimi o le Atua. O lea la ua avanoa le afiafi lenei, e ui lava ina le i saunoa Sui Sinia, e pei ona ou fai atu, e faigata ona afe sou finagalo, se manatu i le Tulafono Tau Faaofi, leaga o lea e i ai le… Ui i lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa. Avea ia lenei taimi i lau Afioga Laaulialemalietoa, e tulai lava ma le agaga faaaloalo, e tumu foi i le alofa, ioe, mafaufau lava mai lava i le ananafi, le aso, o le upu lava lea ia te oe, faatea mea ua alu. O le lagona foi lena o Vaelua. Fai foi o lena, a o lau galuega sa fai i le itumalo. Ne i matau mai e leai sau galuega na fai, ona e a? E eseese finagalo. Mafua i se a? Iuga a le faamasinoga. O le ala lea i lau Afioga, o le ala lea i lau Afioga. 3 sootuli, e le i faigofie, ona e a? E lilifa le isi vaega i le iuga a le faamasinoga. Ua ou vaai atu, e leai se aoga o le poloketi ae mavaevae ai se itumalo. Ae le o le agaga foi lea o lou tulai mai. E le o le agaga lea o Vaelua. Na ou tatalo i le Atua pe aisea ua fetaui ai lou taimi ma nei mea. Ui lava i lea, mafanafana lou loto i le feau taua aumai le iuga o le faamoemoe, e ese ai lava Paeaiga uma lava e 18. O le mea lea, e le toe foi sau tala i tua. Lau Afioga, ae ese le fetaui foi o le taimi lenei, ua age uma lou itumalo e tapuai mai. Lea ua maua uma avanoa, ua leai se isi e faigaluega. E talitonu o la e tapuai mai. Fea o i ai lou finagalo? Malie afenoa lou finagalo. Saolele lava lau Afioga. E le gata i aafiaga o lou finagalo, upu lalafa ma e le na ma le laina, matuai e mafatia. I le taimi foi lenei, matuai ou mafatia foi, matuai ou mafatia. Leai sau mea o faia. Aveese lou finagalo e i ai se polokiki palapala. Leai, lau Afioga, e le faapena se lagona ia te au. E tumu au i le loto maualalo. O le a lau tala i le sootuli lona lua? Tatou itumalo, fai le finagalo o le Palemia, faaauau. Uma foi ona fai faaiuga a le itumalo e ala i le afioga ia Tofilau. Ioe, o le mea lea, e le faigofie le galuega sa ou taumafai. Ou fai atu, fai le mea lea, alolofa mai, alolofa mai. Tuu le afioga i le Taitaifono ua tofia mai, aumai uma ma lana Komiti ua i ai, tatou o i lena, tatou o e lalago lena. Lea la e faatalitali ai lenei taimi. A o le faamamafa o le afiafi lenei i lau Afioga Laaulialemalietoa, lau Afioga, malie afenoa lou finagalo. Malie Afinoa, tatala lou faitotoa, se avanoa se i ta feiloai ai, pe a tusa ai ma lou finagalo e alofa mai. Faamolemole atu, o a ni masei ma ni faaletonu, lea ua e silasila mai, sau fiafia, sau fiafia, e manatu i le filemu o le itumalo. Ave ia le leo vaelua faatauvaa i lenei afiafi. Momoli atu ai faamalulu ma faamaualaloga i lau Afioga. Ioe, ua leai se tala e mafai ona ou faia, leaga ua e tiga, ua e tiga. Ae ui lava i lou iloa ua e tiga, e faaoloolomaau atu lava, filemu o le agaga o le Atua. Ua e afaina i luga o upega tafailagi, e faapena foi lenei aiga, e le i mafaufauina le mea lea. Aumaia lenei tauafiafi, filemu o le Atua, lea e te manaomia, e te manaomia. Lago uma mea uma, a o le agaga lena, tau sau foi le matamuli, sau. E pei e i ai le agaga lagona lena, e ese ai lava Faasaleleaga. Ui i lea, o lena. Afai e tele se feau taua o le faamoemoe o Faasaleleaga i lenei Paeaiga i le lumanai, atonu o le a fai lea ma sao. A o a ni faaletonu, o lau tatalo lea i le agaga loto tumu maualalo i lau Afioga, malie lou loto. Fai a o le a se isi mea, ta te malilie, leai foi se agaga e afio atu lau Afioga. E tumu au i le faaaloalo, tumu au i le faaaloalo. E le faaeleelea lau Afioga, o le tofi lena, o le tiute lena o le sui usufono, e manumanu i lou afio atu. E le laitiiti pe a e afio atu. A lea ua e silasila mai ua ou tulai atu, o a ni faaletonu, ia lenei tauafiafi, ta faamagalo mai vaelua ma le itumalo, afai ua aafia lou finagalo i faifaiga ma ni upu. O le ala lea e fai ai lou avanoa i lau Afioga, o lou tulai lea. Ioe, e faigata ona fai se manatu ona o lea e i ai lape ia e tatalo ai le Palemia. O le a se tofa malie ia, aumai ia i so ta itumalo, ae leaga le 51, a o lea e 50. O mea uma lava lau Afioga i le Palemia, uma uma ona ou tapenaina e le itumalo. Tapuai fiafia, leai se mea. Tatalo foi i le Taitaifono, o a foi vaivaiga o le Taitaifono ua tofia atu nei, leai, e tumu au i le faaaloalo. Ou te iloa lelei lou alofa i le Taitaifono. Ae paga lea, o le Taitaifono foi e matua le manaomia ma te fesootai. O lea lava ua ou faasee atu lava, ae ou te tapuai i faiva o le Taitaifono ma le Komiti ua i ai nei. Ia o lou tulai atu lea i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma le agaga maualalo i lau Afioga i le Palemia. Laauli, e alofa mai ia vaelua. O lea faatoa ou fali Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o le Ia, agaga lea. Manuia le malie afenoa Faasaleleaga ua lopepe faiva ese foi lenei afiafi. Ia se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Taaloga. Ia, faamalo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ua faalogologo lava ma le manino ma le totoa e tusa ai ma lenei foi ituaso i le tatou fonotaga. O le tatou Tulafono Tumau o le Tulafono Tau Faaofi o lo o faapea ona talanoaina, ae peitai ane, ia ua faiva eseese lopepe vaeatu le faafofogaaga a Samoa. O lea e afio atu le Afioga i le Taitai o le Malo, o lea foi ua saunoa mai le tofi filifilia o le Faasaleleaga 2 ia e tusa ai ma le auga o aute o le faamoemoe. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, Ou te tulai atu o au o le tofi o Savaii. E tiga le mea, e tiga. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tatalo atu ma le agaga faaaloalo, e a pe a faataatia lenei mataupu, leaga e tatau lava ona oo i ai se finagalo o le Palemene, leaga o le Afioga i le Taitai o le Malo, o le Palemia. Ia o a ia upu, o ai? Ia, O ai taoto mai lou finagalo lau Le susuga mea lea lau Tiakono Afioga i le Toeaina, sui usufono mamalu, fai ai le faaiuga a le Nofoa. Ia na ona matou faapipii atu faapena i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lea e afio atu le paia o le Kapeneta aemaise o sui usufono o Savaii. O le mea lea matou te faaoloolomaau i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Tai, tatou talanoa ia i mataupu e Tai. tusa ai aua le Tulafono Tau Faaofi, Tai. ae faataatia ia mo se taimi mulimuli mai. Faafetai. Ia faauma mai le saunoaga a Faasaleleaga 2 ona pai atu lea o le Fofoga Fetalai. Oi, ia leaga o lea ua tulai mai le Taitai o le Malo, ia O toe le tuu ala atu le lea o avanoa. lou taumafai atu. Ina ne i see ese le tatou Fono i le afiafi lenei mai le auga ma le faamoemoe o lea tatou te talanoa i le mataupu lenei. A o le mataupu lenei, ua uma ona taatia i le agatonu. Ou te le seetia foi i le malu o le tai taeao, lea na avatu le folasaga. A o le a le mea na tupu? Na faapolokiki loa le tatou mataupu, lea la ua tatou o i i Vaelua. E leai se iota o outou talanoaga uma na fai i Savaii ma faifeau, ou te le iloa. Na leai foi se tonu na fai, ou te le iloa. Ou iloa uma lava. Ioe. A o le taunuuga o le mataupu lenei, i le taunuuga lelei, o lau faautautaga. Ioe. O oulua lea ma Gatoloaifaana, na finagalo le nuu e omai e feiloai ma fai upu. A o le a le mea na fai? Na lua toloa. Lea ou te faatali. Ou te le o tapunia le faitotoa. Aisea? Se e tumu i le ava soli. A o a upu ma mea ia na fai? Na mafua mai o le faaoloataua na fai i Petesa? O le ala lea. Se e oo mai i le aso, o lena ua outou vaai i luga o upega tafailagi, sasa le ao e tau i le po. E te moe i luga o matuitui ma tiga. Ui o lea, o le a taatia faapea, atonu e i ai se taimi, a o lea ua ou fai atu, valaau uma le itumalo na matou feiloai, omai e faalele le mataupu. E faigofie lava lea. O le faafofogaaga ma le faasilasila ma le vaai a le atunuu, e le o Laauli, a o le taitaiga o le Malo, ia mamalu ma taualoa ma faaaloalogia le faigamalo. I lea ou te tatalo atu ai, ae aua ne i aumaia upu ufiufi ma mea e faaoloolo ai, e tau e pei e filemu le tatou mataupu. E le filemu, e le filemu Vaaelua. O le agaga lea, ua uma ona ou tatalo, ua ou tatalo faafia i luga o le TV, omai tatou feiloai. O lea ou te lagona, aisea? E le mafai ona ou nofo ma titipi ese lou lima. Aisea? O le Faasaleleaga. Talofa e, se ua toe paia lava lo ta lima, toe paia lava lo ta mata i lo ta lima, toe pu lava le vaa o Tia ia Tia i Salafai. Aisea? Le aualii ia. Tautuana, tautuana le tatou va nonofo, o Salafai lea ua tu ai le Malo. A fea lea e te tutu ai? Ae salaese la outou tu. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faataatia le mataupu, ina ne i meaane ua sipa le lamaga aua le tatou Tulafono, e i ai le taeao o le Atua. Ua uma ona ou tatalo atu i le itumalo, lea ou te faatali tatou te feiloai ona maua lea o le tonu lelei. E le na o au, ou te valaaua uma le Kapeneta leaga o le upu e fai e le Palemia, o upu na e fai e le Malo ma le Kapeneta. Ia o si au faaoloolomaau lea. Manuia le tatou afiafi. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia manatu foi Faasaleleaga 2 ua faagata ai i i le mataupu lea, leaga o lea e maua atu i lau saunoaga, Lau Afioga i le Fofoga ia e le Fetalai fia pe maua se faia sou avanoa. finagalo i le vaega lea. E le fia faia sou finagalo i le tatou Tulafono Tau Faaofi ona o lea e saisaitia le lauao o taemanu tavae. O le fautuaga a le Nofoa, ia se o upu lava e fai i le toga a le Leiataualesa e sootino soototo, ae sili ona sosoo tatou gagana. Ma o le agaga foi lena o isi itumalo e 50 ua alofa atu. O lea foi ua e faafofoga i le lauga a le alii o le itu ia Lavea, ia o tiga lava, ae le po se nuu ma se afioaga, tulou lava le gagana. Ia ae faapena se agaga o le Nofoa i le mataupu lenei, leaga o lea ua e saunoa e te le fia saunoa i le Tulafono, Ia ua masalo ua ala ona e tulai ona o le afioga i le Palemia, ona i ai lea o le manatu, ia taoto le mataupu. E pei lava ona ou fai atu, e toe oso malama o Nuu, a o le mataupu, ia o lea ua faamuta atu faamolemole Faasaleleaga 2, leaga e le mafai ona tatala lou avanoa, a o lea ua uma ona e saunoa e te le fia saunoa i le tatou Tulafono Tau Faaofi. O le mea lea, malie lou finagalo laolao ifale o lo o i ai le avanoa e fesilafai ai le itumalo, ia ma oe o le tama o le itumalo, ia ma le taitai o le Malo. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, e leai, ou te tulai atu foi e le teena le taitaiga a le Nofoa. Ia, ou te toe faamalulu atu foi i lau Afioga i le Taitai, ia, o le a taoto ai i le tulaga ua e finagalo i ai, ae tatalo foi i le Atua i le filemu, ne i o ta mau eseese i faamatalaga e oo mai i lau Afioga, ia, ae atonu e aumai lava e le Atua se laolao lelei. Faasaleleaga, malo le tapuai, faafetai tele le tapuai, ae pei o itu na e avatu ai foi se vaivai, ae i ai malama. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Manuia fonotaga o lenei aso, lenei afiafi. O lo o faafetai saunoa i le sui usufono mo Faasaleleaga 2, ia ua taoto ai faapea le mataupu ua fai i ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai. E pei ona ou fai atu, e le po pea se nuu ma se afioaga, e oso lava malama e toe talanoa ai, a o le agaga lena. E alofa tele atu foi i itumalo e 50 i lau afioga i le tama o le itumalo ma le mea ua tulai mai, ia tatou soa le pule, tatou tuu i luma o le Atua. Ia o a foi ni fatiatamai, ia o Ia lava e maua ai le malu o finagalo aua le soaina o le pule. Tuu atu pea le avanoa e tusa ai o le tatou Tulafono Tau Faaofi i se isi sui usufono e fia saunoa. Ia, lea ua matau atu ua tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 2, ia o lou taimi lenei, manuia le saunoaga. Ia, e le itiiti le faafetai i le Atua i lenei itula afiafi, aua o le viiga ma le faamanu e tumatila lava lea i le Atua. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai foi mo le avanoa o lenei itumalo aua foi se sao. Ia ae na ona tuu atu lava i ou autafa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe le o le taimi lelei lenei tatou te malolo ai, se i toe saili mai se malosi ona tatou foi mai lea e faaauau le tatou galuega. O le a le sao o lau saunoaga? Ia, lau Afioga pei ua foufougata lagona ma manatu e tusa ai foi ma saunoaga i lenei itula o le afiafi. Ae a finagalo lava lau Afioga, ia o le a taumafai atu se sao o lenei itumalo. Faamalo faafetai i lau Afioga e tusa ai foi mo le avanoa o lou nei sui usufono e tusa ai ma le tatou Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e avatu lava se folasaga puupuu e molimoli atu ai foi se manatu e fia avatu i le tatou Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le 2016 i le Paeaiga XVI o le Palemene o Samoa, o le tausaga lena lau Afioga sa aumai ai e le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai i lena vaitau ina ia galulue itumalo, itumalo uma faa-Palemene, ia fausia ni o latou fuafuaga faale-itumalo mo atinae. A faa-Peretania o le District Development Plan. Lau Afioga e tusa ai ma le 6 i le 8 masina sa faapena ona galulue ai le matou itumalo i lena vaitau. O le taimi lena lau Afioga o lo o taua si o matou itumalo o Vaimauga Sisifo Nu.1. O le 2017 e pei ona avatu ai foi se faamatalaga, 6 i le 8 masina sa galulue ai le matou Komiti i lena vaitau faatasi ai ma sui o nuu ma sui tamaitai, o faifeau, aemaise foi nai tama ma tina, o tapaau foi ma faleupolu o le matou itumalo, taumafai e fausia ia le fuafuaga lea i lena vaitau. 2017 faalauiloa aloaia, taatia mai le fuafuaga a le itumalo Vaimauga Sisifo Nu.1 mo le 2017 agai le 2027. Talitonu o lo o faafofoga mai foi nisi o latou silafia ia lea tulaga. Ia, atonu foi o faafofoga mai foi nisi o tama ma nai tina, nisi foi o faafeagaiga, ia ma tupulaga sa faapena ona matou galulue faatasi i lena vaitau. E afua le faamatalaga lau Afioga ona o le oo mai lea i le Paeaiga lea ua tuanai, ina ua avatu le poloaiga foi o le tatou faigamalo faapea mai, ia o le a faaaoga o tatou fuafuaga faaitumalo lea sa fai i le Paeaiga Lona XVI, ia e amata pe limataitaiina ai le tatou Fono Faavae i le Paeaiga lea ua tuanai. O se manatu lau Afioga e fia molimoli atu, ina ua aumai loa ma saili mai kopi o le matou fuafuaga lea, lea sa faailoa faalauiloa i le 2017, tufa atu loa i le matou Komiti o le Fono Faavae i le Paeaiga lea ua tuanai, sa matauina e nisi sui o le matou Komiti, nisi o tuaa, o matua, ia, o tapaau ma faifeau, ua faiilagi le folauga. Sa faapena ona matou talatalanoa ma le matou Komiti ma faapea mai, ae a pe a tau taofiofi le faaaogaina o le upu lea o le Fono Faavae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa fai le matou faaiuga i le Paeaiga lea ua tea atu i le matou Komiti lea o le itumalo, ma taua ai le Komiti o le matou itumalo, o le Komiti o le Itumalo Vaimauga 2, ae matou te le i faaaogaina le Fono Faavae i le matou ofisa. Ae a oo i le taimi matou te fesootai ai ma le Matagaluega, ia ma le tatou Malo, o i ina sa matou faaaogaina ai loa le Fono Faavae. O vaega ia o lo o taumafai atu ai foi se lagona i lenei itula o le afiafi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia tuu atu lava i autafa o le Afioga i le Minisita. Leaga o le Paeaiga lea na uma atu, e le i maua se avanoa e avatu ai lagona ia, leaga e le i faatalanoaina se Tulafono faapea. O lo o matauina foi i le tatou Tulafono o lea ua folasia, o le Fono Faavae, o latou matafaioi i lau matau, o se Komiti galue. E pei e tau feteenai i lau matau i le tulaga o lo o i ai i le taimi nei, ona o lea ua sau foi le tatou Tulafono o lo o i ai le Komiti Faafoe po o le Steering Committee, o lo o i ai foi le Komiti Faatonu i totonu o tatou Matagaluega ia. A o le Fono Faavae, o latou ia lea o le a o e ao mai manogi i totonu o itumalo e fausia ai fuafuaga, ia ma taumafai ai foi le plan lea ia faaoo mai, ae fai atu e le Komiti Faafoe ma le Komiti Faatonu ia le faaiuga pe talia pe leai. O le uiga o lau faamatalaga lau Afioga, e a pe afea lau Afioga i le Minisita aemaise foi le tatou faigamalo, ae pei e sui le tauga o le Fono Faavae o Atinae o Itumalo, ae pe mafai ona tatou faapea, Fono o Atinae o Itumalo po o le Komiti o Atinae o Itumalo. E pei o se tuualalo lea, po o se tatalo atu foi lea ina ia faafaigofie ai foi le vaai mai o nuu ma afioaga aemaise foi pulega o alii ma faipule. O lea sa tatou faalogologo foi i lenei taeao, sa aumai foi e se tasi o sui usufono mamalu le fesili, o ai e pule i le Fono Faavae? O ai e pule i le Fono Faavae? Manino le saunoaga a lau Afioga i le Minisita, lea sa e saunoa, o le poloketi a le tatou Malo, poloketi a le tatou Malo. O lea e avatu ai se tuualalo e tauala i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le Afioga foi i le Minisita aemaise foi le tatou faigamalo, ona ua le mafai ona i ai se gaoioiga foi lea i tua atu e faatalanoa ai lenei mataupu, a o lea ua i luma o le tatou Laulau-a-Fono le Fonousu a le tatou atunuu, e mafai ona teuteu i se tulaga e faafaigofie ai ona talia. Ona o le faitaitaiga o si o matou nuu, ia, e i ai le matou fuaiupolu. Ia a tau loa le fuaiupolu o le matou lea itumalo, e aafia ai nuu e 3. Ia atonu o le fono faavae lea i lau matau i si o matou itumalo. Ia pei o vaega ia e avatu ai se tatalo i le Afioga i le Taitai o le tatou Malo aemaise foi le Kapeneta, aemaise le Minisita o lo o fitoitonu ai le tatou Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Lau Fetalai, Afioga o se mea e fia faamalamalama. Ia, malie afenoa le finagalo o le Vaimauga 2 o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. O lea lava sa tau faalogologo lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le saunoaga a le sui usufono mamalu. Sa tau matau lava ona o la e taamilo mai tua i le 2016 seia oo mai i le taimi nei. A o lea lava e tau matau atu, o lea sa faaleo mai sa ua leva ona tapena le latou Komiti Faavae. Ma e le o faapea o avatu le Tulafono lea e taofi ai lea tulaga. O lena lava e mafai ona o latou e resitala le fono faavae lea po o le komiti faavae lea o lona itumalo. E eseese mea. O le fono faavae lea, o lea e auala atu ai le galuega a le Malo i totonu o le itumalo. E le o faapea o se vaega o le itumalo la e faia le tonu. O i i le pulega lea o lo o auala atu ai le seleni. Ae a faapea e le tuulafoaia ai pe a faapea o lo o taumafai lava outou e resitala a outou fono faavae po o nisi foi komiti o lo o tapena e outou, seiavagana e le avatua la i ai le seleni a le Malo, ona o lea la ua tapena le Malo. O le fono faavae lava e alu sao lava le seleni. O lea foi ua uma ona ou faamaninoa le Board ma le Steering Committee, le tele o le eseesega o le galuega. E le mafai e le Board ona latou faatonuina le Matagaluega o Ofisa o Faatoaga, o le Falemai, o isi lava Matagaluega tetele a le Malo e galulue faatasi i lalo ia manuia le faamoemoe. O le ala lena o lou tatalo atu, e lelei lava le faamalamalama o nei fuafuaga, aua foi nisi saunoaga foi o folo mai tua. Ma le faaaloalo. Faafetai saunoa i lau Afioga i le Lau Afioga i le Minisita. Fofoga Fetalai. Ia manatu o lea e tulai mai le Afioga i le Sui Palemia. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. Na o le faasaoina o le taimi o le sui usufono mamalu, e i ai si vaega taua lea na oo i ai le saunoaga a le Afioga i le sui usufono mamalu. A silasila i ai lea sa saunoa e uiga i tatou Community Integrated Management Plans. Sa amata o sa fausia i le 2006 Coastal Infrastructure Management Plan, SIM Plans. I na SIM Plans 2006, i le 2017 sa toe review ai, sa iloilo le tele o manaoga o nuu ma itumalo, saini foi i ai le afioga i le Minisita o Eleele i lena taimi. Ma matau ai, o le tele o galuega e le i faataunuuina. Toe review i le 2017, tuu foi i ai manaoga o itumalo, matauina ai, o le tele o galuega ia e le i faataunuuina. O le ala lea na fanau ai le tatou vaega ia, tulou lava le Maota. Aisea? Tele bottlenecks o le oo atu o fesoasoani i tua i itumalo. O le ala lea lau Afioga i le finagalo o le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo, fai se auala e galulue ai le itumalo. O lea la ua i lenei taimi, o lea ua tau o tatou Community District Development Plans. Ia, e faataunuuina. Manatu o lea ua tele ina faataunuuina nisi o vaega, ia o lea foi ua take ownership a tatou itumalo i lea vaega. Ia, lea foi ua tapena a tatou Matagaluega galulue soosootauau ma tatou itumalo. O le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu i le tapenaina lelei o plans a tatou itumalo. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia manatu ua manino lelei le sui usufono o lo o saunoa i le taimi lenei. Tuu atu le avanoa, ia leaga o lea ou te matau atu o la e fou mai le sa o le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Tuu atu le avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lea ua saunoa le sui usufono mamalu, 2016 sa taua ai latou itumalo o le Vaimauga 1 i sisifo. Ia leaga o au le Vaimauga 1 faamolemole. 2000 na ou fainuu ai, sa avea au ma failautusi o le matou nuu ma le teutupe o le matou nuu. Ou te le i faalogo lava i ni mea faapea i ni fono faavae, leaga o lea ua taua le itumalo o le lio e tele. O le mea lena e tau avatu ai se lagona, leaga o lea ua taua le Vaimauga 1, o au o le sui usufono o le Vaimauga 1, sa ou fainuu mai lava i le 2000, 26 tausaga o ou fainuu, ou te le i faalogo i ni mea faapea na lotea i totonu o le matou itumalo faamolemole. Ia ma le faaaloalo lava, faafetai. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia, e manatu leaga o lea ua tatou oo tonu lava i le tatou malologa faaafiafi, ae ou te iloa o le mea foi lea na nanau ai le afioga i le sui usufono o lo o saunoa nei. O le mea lea, ia o le a faataatiaese Taualumaga a le Palemene mo lana taumafataga mamafa o le afiafi, le dinner. Ma le agaga faaaloalo.